បាទពុកម៉ែបងប្អូនបានជម្រាបសួរថ្ងៃនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់កន្លែងផ្ទះលក់កង់បាទបងប្អូនបាទដើម្បីមកទិញជាកង់បាទទិញជាកង់មួយយកទៅជូនលោកអ៊ំស្រីវែងអេងបាទដែលថ្ងៃមុនខ្ញុំបានទៅសួរសុខទុក្ខគាត់នៅផ្ទះដែលគាត់ពីរនាក់ប្រយោជន៍ហ្នឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទក៏ចង់បានកង់មួយសម្រាប់ដឹកបន្លែដើម្បីយកទៅលក់ នៅផ្សារបាទហើយខ្ញុំក៏បានជួលថាវិការគាត់50 ដុល្លាររួចរាល់ហើយហើយនឹងសន្យាថាទិញកង់ឲ្យគាត់មួយឥឡូវនេះខ្ញុំបានមកទិញកង់ឲ្យគាត់បាទដោយថាវិការដែលខ្ញុំបានទទួលបានពីលោកអ៊ំសុខុមច័ន្ទបាទនឹងលោកអ៊ំស្រីគឹមគឹមហួយបាទដែលគាត់បានផ្ដល់ថាវិការមកឲ្យខ្ញុំដើម្បីជួយទៅដល់ជនចាស់ជរាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាន ដកថាវិការលោកអ៊ំ50 ដុល្លារដើម្បីមកទិញកង់ប៉ុន្តែអត់តន់ដឹងថាកង់មួយប៉ុន្មានទេឥឡូវនេះគាត់ណា 50 ហ៎ហ្នឹងហើយ 50 ចោលចូលបានដល់ហើយបាទឥឡូវខ្ញុំបានបានមកដល់ហើយអញ្ចឹងកំពុងតែមើលកង់ឲ្យគាត់មួយហើយមើលកង់ណាយ៉ាងមាំតិចអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទអញ្ចឹងតាមដានបន្តទៀតបាទបាទហ្នឹងហើយពុកម៉ែបងប្អូនបាទឥឡូវនេះខ្ញុំសម្រាប់ថាយកកង់ប្រភេទនេះប្រភេទកង់នេះ បាទដើម្បីយកទៅជូនអ៊ំស្រីព្រោះប្រភេទកង់នេះគឺធ្វើទៅយ៉ាងមាំជាងគេអញ្ចឹងណាបាទយ៉ាងមាំប្រភេទស្រីកង់នេះព្រោះវាលក្ខណៈកង់ទៅជូនមែនតែវាមាំជាងកង់ថ្មីបាទកង់ថ្មីនោះវាមិនសូវមាំទេប្រហែលបងប្អូនបាទទីកង់ទៅជូនយកមកពីជប៉ុនអញ្ចឹងណាតែមួយហុកទៅដុល្លារប៉ុន្តែខ្ញុំតថ្លៃ50ឥឡូវគាត់ព្រមលុបបាទអញ្ចឹងនេះឥឡូវខ្ញុំបានទិញ មួយបានហើយអញ្ចឹងតិចទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើដំណើរទៅផ្ទះអ៊ំស្រីវិញឯងបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅតាមដានផ្ទះដំណើរនៅកម្មវិធីពួកខ្ញុំបាទបន្តទៀតពីកម្មវិធីពួកខ្ញុំត្រូវយកកង់ទៅជូនគាត់ដល់ផ្ទះបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនតាមដាននៅបន្តទៀតបាទសូមអញ្ជើញ Nhóm cho con bò này, con bò so này và nhóm tình là con bò so đi đầm bay vô từ chung ông xây bên anh và là ngày chẳng của nhóm hợp ba này bạn con bò so không ai đi biết bây giờ bò so không ai bình anh bên bò xây bữa đây hiện mòm chiên này mình đông lương tiền ឡូគុំតភ្លើងបាទហើយនេះជាការពៀបជាងកំពុងតភ្លើងបាទស្រីហើយអស់ហើយ บ่าอันนั้น50เด้อบ่า50บ่าพวกแม่บ่าวๆบ่านั่นแหละนี่ឥឡូវนั่นแหละខ្ញុំយកទៅយកទៅឲ្យដល់អ៊ំស្រីវិញឯងបាទឥឡូវខ្ញុំចេញដំណើរទៅបាទឥឡូវរួចរាល់មើលយកឲ្យគាត់បាទបាទពួកបងប្អូននេះដល់ហើយនេះកង់ ออกตันเด้อนะไอ้พวกย้อมเลยสิโตเลยนั่นไงเป็นไอ้สูงมายางเลยนะพวกมาโบ้เลยสูงมายางได้ตัวว่าอะไรพวกมาโบ้ได้ยามมาจะมาตาต้องเรียกเสียงเสียงเราต้องตัดเอาเสียงผมไปใช้แต่ยังคนกล้องนี่เราจะเอาไอ้ขวดบ้านจังตาตาเราไม่ได้ป่ะ bà phụ mang bò lại bàn mà đòi tiền luôn vậy mà thế chị xuống về lẹ xe
nè giật lẹ xé mà cho mà xà háo vậy xuống đấy pro gì mà này miền xạ cong liền bà lấy bộ nhau một đó là phòng ăn võ hồng cho xuống lẹ xé luôn ba lối บาดខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបាទលោកតាលោកយាយបាទតែងតែនិយមតាមដានទស្សនាឆាណែលរបស់ខ្ញុំបាទពូវុតនិងពូតាបាទបាទហើយថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដែលសន្យាជាមួយលោកអ៊ំស្រីវិញឯងបាទបន្ទាប់ពីថ្ងៃមុនខ្ញុំបានមកផ្ទះគាត់ម្ដងហើយមកថតផ្ដិតយកនៅសកម្មភាពរបស់លោកអ៊ំស្រីដែលគាត់បេះតាគូនជាមួយលោកអ៊ំប្រុស នឹងឲ្យយកមកឆាហូបនៅផ្ទះរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំក៏បានជូនថវិកាគាត់ចំនួន $50 ដែលជាចំនួនឧបត្ថម្ភរបស់បងស្រីរស់បាទហើយនឹងសន្យាថាទិញជាកង់ឲ្យគាត់មួយទៀតដើម្បីឲ្យគាត់អ៊ំស្រីគាត់សំណពរចង់បានកង់មួយទៀតដើម្បីគាត់ដឹកបន្លែលក់អញ្ចឹងណាដើម្បីចិញ្ចឹមជីវភាពបាទហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបានដកថវិកាលោកអ៊ំសុខុមច័ន្ទបាទ នឹងលោកអ៊ំស្រីគឹមហួយបាទដែលពួកគាត់រស់នៅសាររដ្ឋអាមេរិកដើម្បីយកមកទិញជាកង់នេះបាទដើម្បីយកមកទិញជាកង់នេះដើម្បីយកមកប្រគល់ជូនលោកអ៊ំស្រីវិញឯងហើយថ្ងៃនេះចៃដន្យខ្ញុំមកដោយសារលោកអ៊ំស្រីគាត់មានធុរៈគាត់អត់នៅផ្ទះទេនៅតែលោកអ៊ំប្រុសបាទលោកអ៊ំប្រុសសែមហួតបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបានយកកង់នេះមកប្រគល់ជូនគាត់តែម្ដងបាទហើយក្នុងនោះដែរក៏មាន ចំនួនឧបត្ថម្ភពីលោកអ៊ំប្រុសដែលគាត់នៅប្រទេសស្វីសបងប្អូនហ្នឹងហើយថ្ងៃនេះគឺលោកអ៊ំដែលគាត់រស់នៅទីក្រុងបែលប្រទេសស្វីសបាទលោកអ៊ំគីមអ៊ុនកែមបាទហើយនឹងព្រមនឹងភរិយារបស់គាត់ឈ្មោះលឿនវែងបាទដែលគាត់ឧបត្ថម្ភដល់លោកអ៊ំចំនួន $50 ផងដែរដើម្បីធ្វើជាដើមទុនលុកដូបន្ថែមលោកអ៊ំបាទហើយគាត់ក៏ឃើញខ្សែវីដេអូឃើញជីវភាពរបស់លោកអ៊ំទៅហើយគាត់ថាគាត់ស្រឡាញ់នៃការតស៊ូរកស៊ីចង់រកស៊ីរកអីចឹងណាចឹងគាត់បានចំណាយដើមទុនឲ្យលោកអ៊ំ ឧបត្ថម្ភជាថវិកាដើម្បីឲ្យលោកអ៊ំមានដើមទុនកាន់តែច្រើនបន្តិចដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការទិញអីវ៉ាន់យកមកលក់អញ្ចឹងណាបាទបាទបាទអញ្ចឹងដូច្នេះខ្ញុំសូមសួរសុខទុក្ខលោកអ៊ំបន្តិចមុននឹងប្រគល់ជាថវិកាក៏ដូចជាកង់នេះជូនគាត់បាទបាទលោកអ៊ំជម្រាបសួរលោកអ៊ំបាទសុខសប្បាយទេអ្ហ៎សុខសប្បាយណាស់ដែរវាគាត់ទឹកលិចវា ដែលលើកគោបាទខ្ញុំមកថ្ងៃមុនដូចទឹកស្រោអាឡឹងលិចវិញទៀតហើយមកលិចដល់មុខនេះវិញទៀតហើយមានលិចអើងមិនអត់ធរភ្លៀងខ្លាំងណាស់ភ្លៀងខ្លាំងណាស់ទៅមិនភ្លៀងខ្លាំងភ្លៀងខ្លាំងណាស់ទៅមិនភ្លៀងអូនៅទីនេះឲ្យតែភ្លៀងខ្លាំងនឹងលិចហ្នឹងឡងតើប្រហែលថ្ងៃទៅបានស្រោទៅវិញលោកអ៊ំអឺថាគេពីរថ្ងៃ៣ថ្ងៃវាស្រោដើរបានដូចផងភក់បន្តិចបន្តិចអញ្ចឹងទៅវាលិចយត់ជើងយកអីហ្នឹងទៅប
ปัญหาធ្វើសាក់ស្័យដីមីងគាត់រឿងទៅពីគាត់ធ្វើសាក់ស្័យបាទបាទគាត់មានធរៈផ្ទាល់ខ្លួនណាបាទហ្នឹងហើយថាគាត់ចូលឡប់នៅហ្នឹងមួយគាត់តាំងពីតូចពីអីមកបាទអញ្ចឹងបានន័យថាគាត់មានធរៈផ្ទាល់ខ្លួនណាបាទលោកមិនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងដោយសារការសន្យារបស់ខ្ញុំពីមុនវីដេអូមុនដែលខ្ញុំមកជួបហ្នឹងបាទគឺថាលោកអ៊ំស្រីគាត់ចង់បានដើមទុនខ្លះ នឹងកង់មួយដើម្បីដឹកជាបន្លែយកមកលក់នៅទីផ្សារលោកអ៊ំណាបាទបាទដូច្នេះខ្ញុំបានពំនោមនៅជំនួយឧបត្ថម្ភរបស់សប្បុរសជនយើងបាទដែលខ្ញុំបានបកគលជូនទៅលោកអ៊ំស្រីកាលពីវីដេអូមុននោះគឺអំណរឧបត្ថម្ភរបស់បងស្រីរស់ចំនួន 50 ដុល្លារបាទហើយនឹងថវិកាដែលទិញកង់ចំនួន 50 ដុល្លារទៀតនេះគឺបានមកពីលោកអ៊ំសុខុមច័ន្ទបាទហើយនឹងអ្នកលោកអ៊ំស្រីគឹមហួយបាទ
đây là khi ban ở lớn khi ban bom đom cho mà chun hơi ba hay đang bom tiền ổn tạ có biết chúng nuôi ở thom pi là ổn lại còn luôn ở bờ tây suy ba đại ban điều đó chúng lớn đó nghe lấy bộ khi ban cho một cô chun ta là ổn biên là rõm như nào đấy nó pi là ban tu là ban con ngay đang thả bạc ca bằng thay mà trong mà xôm thay từ nẹp bom là không chăn đừng nẹp bom kim hôi đại ta cắt xong là da than kinh con cắt tham máu men hay khi kẹt sáng thì cắt xong là da máu cứ than tinh mà ở trong mình thay ngò con nó sập bờ tròn chôn là khi nhà chôn cây cỏ đây nên là đập bàn chuối ôp thom chứ nhưng khi sáng chứ nhưng sáng ó không than bờ giáo là đỡ nước cắt tham máu cứ máu men hay cắt áo cứ áo men hay sầm khăn một phát cứ tha đây là thay bị ca thứ mua chỉ xong mà đẹp mà to đây hay khơi chạy sải hay sâu mà nẹp bom thì không chán nè nẹp bom thì mui con đó là lục ôm ở đây con đây ni nắng này rồi đây trong một phút nó là bạn có một thom nào bố thảo ca một thay một to ba này lục ôm thay to tiết khơi chạy sải mà to đây to kim uốn kim là ngày hay đó là bọc uốn kim prom đồng phiệt giờ bọc cốt mục lươn vườn bà nó lươn vườn này là bạn ôn kiêm bà đã bạn còn đôi tay tay suy bà cất tới về thì môn ha ha mà rồi nâng tăng tiệt bà nâng bay bay đó nên là một tám mươi mà sang bốn ngày phiền khang luôn bà nâng nhung xôm thay nó cần là sập vào chân đặc trưng nhá nẹt cro nẹt tì to là cho mọc to thọp to chứ ngay khương chạy sai chứ ngay nhung xôm thay nó cần là sập vào chân nè nhung mình pin chết mình gạt thứ và nói tin là bình nằm hơn mong họ từ xa đây quạt nẹn vô phần miến có quạt cho mong khương chạy sai như men phụ nhung mình mẹ phần miến đấy ông mà phụ nhung còn là đã vừa chia được thoa làm bấy phần lõm là thả bạc ca là bong phục mai bong ôn lại quạt trong phở bốn đó nè hay chỉ xét quạt trong chuối từ đó chuồn chạy chỉ riêng đại biên tì pưng chẳng là phụ nhóm có bình chạy thay phụ nhóm lấy cứ mình men chỉ ông ca được có sầm mà cung được có đẹp phần miến đấy tê bà còn đấy phụ nhóm cho từ chuối trong chuối từ cho chuồn chạy chỉ riêng đại phụ quạt miền tì pưng bà cô nó mà nhóm á nè sọt đẹp sau thì đại trong cái quạt miền đam tuần tịnh tuôi đầm bay bà con bà bò thì châm là chỉ vớt đất lõm nữa thì môi thì pi nhầm trong ơi nhạc sau sau khá khá đại phụ trong mà ngày muốn đấy cứ phụ trong cho thật tinh gì nó mà chọc chọc địa bài và óp làm bài trái chuột từ đó phụ con hay không nông cô làm nóng tại môi cốt tay trong ai cốt bàn trái một pê chẳng hết á hay không lúc của bàn mẹ phò từ đó sập rồi chuột dương đại lục ta lục dây còn là luôn là ai đang bật tê hết á bà thì còn không ôm thom máu năng cứ tập vận động đấy là ốm nè bà chẳng ông ta miễn phí bây giờ bay xuôi non là ốm sầm chơi bón bà chẳng chẳng là ốm nhung sầm xuôi mới chẳng là ốm ta về đại bàn con thay mày hay là ốm sờ bài chưa đấy bàn con thay mày về bài vừa ăn luôn à lâu vía khi vừa mấy đánh liếp tiếp và ô và đá từ luôn chẳng hay là bàn con thay mấy quát ai khi từ ra đặt mai chắc bà con đi mua mà ông phố tới bàn đằng này con đi mua phố chỉ bật là tập hồ bọc bật tây Japan bà vía vía thì chụp mấy mà tại vía vía bà mà tập vào Japan bà thay mấy lúc bọc ăn lo tê mình đang chỉ bọc ná tới bật tay khả năng đang là vía thời là mua chưa anh đi mua chẳng nhung có mơ khơi thà đi mua nhung tây giờ đang mua đây ông bà hay ông mày pin chết đó đấy ông pin chết đấy tao bây bỏ tay văn rồi vô bỏ chụp phong rồi vô bỏ sân chị ông bỏ sân chị ông mà ní là nó dương ai này riêng này riêng thư riêng tầm bây ai đặng đại chứ bà phượng dương vay vay hiện tới anh đặng thì chàng đại nhẹ phù thì chàng đại hay dương tầm bây dương dù ai khom khom đi bàn tiền bà đưa cho chê ai tới bị đặng chê và dù tăng kim kim tới đưa chị đặng đại xây xây màn thì cái thọ này bà hay phlương ni ñom su kê hay tha yok vi auto phlư khlum vi vi men pool vi men pool phlư auto yok lang phlư ba yok ban phlư ba ngạt phlư hay vi kên vi đông vi ba chăng vi auto phlư hay mình sạc hay phlư hay hay mình ñom mau mình có ñom chi đang chi mà plate mình sạc ba ba mòm ba có tha mòm nên nai lo đặng là proy hay cam thmai hay vi men ba đặng là proy hay bà anh chăng mau nó ơi là quạt cho miền thủ rẽ đôi lông muốn quạt miền là vô lại từ nó ra chung liệu bài bà anh chăng phần không tha ôm sấy quạt bọc bông là bò nó hồ si đi chậm ra phần không tha quạt chăng cho phía phù quạt trong bàn cong làm mấy thua chìm số bài đập chia vào lại hay
ai phụ khi có sân khâm nhạc một môn tha là ôm say và cọt gì cọt bằng phái khi nông ca một bò cọt nữa hay miền chi phía có hiện cua xóm chiến năng đây bà tại con đi cứ đòi xa tại phục mai bóng ô lục ta lục dây sau đó chuyên dương đại quạt ở nơi cây vật tê mà đời xa quạt miền xịt chặt chặt quạt lõ quạt bàn là phục cô đây lõ chun từ đó chun cha chỉ riêng đôi chia để sọc sáu thêm xế nhé và một tam là dạ nhóm bạn chẳng là phục mai bóng ôn bạn chẳng là ngày đi nhóm các bạn cơ sôm thay làm nó côn từ căn là sập rõ chun dương đại ở nơi xa rõ đầm rách bà đại miền lục ôm sọc không chăn đại chia mà cha này thạ vị ca đại tình con đi cứ là ông pro sẽ không chăn nâng là ông sợi kim hôi bà đại ông thom chia thảm ca là mấy tình con đi bà chẳng ông tạ ban chấm nuôi ông thom pi là ông pro đại con ruộng nơi bờ tây phi bà phần màn đấy bọn con ông thom màu lục ông đam bay thơ chị đam tuân bờ tó cứ chấm đồn hai sập là xem nào mà phay mới nữa chừng ở ôm hơi hay lục ôm đã cọt ôm thòm lúc cọt miền chu tha uôn kiêm hay prom nằng cru sa bọc quá cọt mu lươn vườn và đã cọt nhà mà tam nhóm mọi ôm mà phải mơn mà nằng hà sa bật lá đầm bay từ tu ở thưa đầm tôn bật thèm và mang này đầm bay to một cái bò cọt miền đầm tôn chỉ ra những năng à bông chăng phục mai bóng bóng mà nhóm bạn trong cái đó đi khi nhóm bạn có xôm thay làm nó côn tơ đòn lục ôm sọc không chăn lục ôm sợi kim huôi nâng lục ôm pro lục ôm uốn kim bà hay nâng ôm sợi lươn vươn bà xôm ôm pro ôm sợi từ tua bàn mẹ paul có sao paul bon tiếng ngon đi bà nâng chun po lục ôm chụp tài sọc sọc phe bằng côn nâng sọc phe bằng o dụ dườn du bà chỉ vấn đề trong chụp là phật tử po thằng pram bạc cá cứ ở chỗ vấn nạn sắc hạ vấn lạc còn bay khliền khliền lao bà khi trong bàn đã vút cơ sôm khăn tây đang ở bay tô trong phu phục mai bằng phong thằng o nơi bịa chòm chòm này khi trong bàn mình biên chỉ chết tận án ute bà chẳng ở trong cái này khi trong bàn đã vút cơ sôm o côn nâng cơ sôm của rộp lìa bà nhưng bà đã vút cọ cơ sôm chun po đó phục mai bằng phong thằng nông thằng cào tê thằng o đã tu sơn à nó video bỏ phục nhóm bay cơ sôm chun po đó mà chặt chim nuôi hay chun po đập bụng cọt, hồi rộc xì từ tù tiền miền ban đặt chuyện tập trung đôi chặt cọp cùng chay tàu nà mọc nà ấy cứ sập bạt tập hiệp, hay nhóm ba tụt tạ vào sôm ở khôn sôm trong một điệp liệp bóng này. Bà sôm phục mai bóng khôn chui cho subscribe nhóm nhà môi phong, nâng cho youtube còn đăng phong nằm bay từ tù ban là video mới mới ông pi channel là bọc nhóm mình to tiếp phục mai bóng khôn bạn.